Haia Stwnshwyr, fi wedi dod I ganolfan bwyd Cymreig bodnant lan yng Nghonwy, lle maen nhw'n ffilmo'r gyfres dyledu yr Academi Felys. A heddi, I ni'n ffilmo fersiwn Stwnsh. Richard Holt, seren yr Academi Felys, Willy Wonka Cymru, pobydd feistr gorau, fi'n mynd I weid y byd. Siwr I ti boi, ti'n iawn? Dwi'n gwych, sydd wyt ti? Fi wrth y modd, fi'n caru pethau melys, a mae 'na wledd o'n blaen ni heddi, Richard, o beth fi'n deall? Wrth gwrs, maen nhw'n gael recipe cyfrinach fi o Mônuts ANHYGOEL. Mônuts? Nawr mae hwnna'n swno fel donut, a dwi'n gywir? Yn union, so Ynys Môn, Mônuts. Dim Mônuts, Mônuts. Mônuts, mae Tor Rose, Oes dad, oes dad. Ti wedi cwrdd â Jack a Leah, wydi nhw'n dydaro di fel pobl trylwyr ac ofalus? Mae hynna yn ddim bod dim. Ie, mae Jack yn defnyddio llwybren fel ffliwt. So, na. Mae dy fi cwestiynau cyflym I ti, Richard, ti'n marfer am hyn? Go for it. Hoff gacen. Red velvet. Go pam. Hifen ia neu cwstard? Hifen ia. Hifen ia neu hifen dwbl? Hifen ia. Sio mae'n mynd? Wel, o'n i'n meddwl oedd e'n mynd yn ffantastig ar un adeg, ond mae'n edrych fel o dim digon o flawd y fi. O dim digon o flawd y fi! So, oedd rhaid I fi adio mwy, so sa'n gwybod os oes ormod o flawd na, ond... Hoff saws I roi ar gacen neu pwdyn? Fudge. Hifen ia neu cwstard? Cwstard. Hoff? Ia, cwstard. Sorry. Hwna'n anodd. Bitch, should shout I fe. Dwi'n methu credu bod Jack wedi gael y siap yna, y seis yna, ar ôl y smonach nath o mesur y cynwysion. Smonach! A dwi mor drist dros Leah bod toes wedi gorfoddi a di troi allan Llwyth o eising nawr. Mae eising yn cwato popeth. Hwnnw bach o bricks. Hifen ia neu hifen dwbl? Hifen ia! Bob tro. Pwdyn reis neu tartan bale? Paden fala. French fancies neu fwl o bont? French fancies. Llwybren neu llwy de? Oce. Wel boys, diwedd yr her a pwy enillodd? Jackie Donuts! Jackie Donuts! Da iawn, Jack. Oedden nhw'n wych, oedden nhw'n berffaith. Doedd. So nhw yn y siop sy'n ni'n prynu nhw? Ja, fi fyd. Da iawn. Chi di joio boys? Ie. Mae wedi bod yn... Nes I really joio. O'n i'n meddwl, o'n i'n mynd I stryglo tan bach, achos sa'i byth di wneud donuts o blaen, ond ges I lot o hwyr, a sy'n ni bendant yn trio wneud nhw to. Ia, fi fyd. A ella gyd I helpu fi tro nesaf, ia. Ach, ti angen. A dyna ni o diole'r llen a'r Cegin Saffwrn. Newch yn siŵr chi'n gwylio Stwnsh Sadwrn, bob yr Sadwrn am 8 o'r gloch I weld y gos pobi I gyd. Chwarae teg, sgwlwch, mae Jack yn tecluso lan. Dyma Leah! Dyma Leah! Ha ha! Mae'n hyn I mynd, boi. Chwarae teg.